Halo guys, apa khabar semua? Selamat berjumpa lagi di dalam channel saya, Andrew Valencia Lee. Guys, hari ini ada benda yang, apa ni, saya rasa tertarik kan tentang minuman dalam botol. Saya bukan promote yang soya bean milk ni, tetapi saya tertarik dengan benda yang terukir di sini. Ramai yang tidak tahu apa fungsi dia ni kan, yang ni. Dekat tutup botol ni. Nah, sebelum ni saya pun tidak tahu, sebab kalau kita buka, apa ni, botol susu kacang soya ni, di dalam dia ada lagi lapisan penutup. Jadi, sebelum ni saya tidak tahu apa fungsi dia ni. Yang ni. Sekali saya berfikir, fungsi apa ni ya? Saya tengok ramai yang buka ni, tertarik-tarik gitu. Tapi kadang-kadang benda ni akan putus, jadi susah lah. Susah mau buka. Jadi, inilah kegunaan dia, guys. Ha, letak gitu saja, nampak tu. Ha. Lepas tu kita kasih letak macam tu saja. Sorry ya. Ini letak macam tu. Sudah dia sukat ni siap-siap. Lepas tu kasih pusing lah botol ni. Nah, maka terbukalah dia. Ini kegunaan dia ni. Dekat tutup botol ni. Ini kegunaan dia. Bikin buka dia punya lapisan apa ni? Macam aluminium ni, lapisan dalam tudung botol. Ha. Jadi lepas ni jangan lagi ada yang jolok pakai jari ya. Sudah di ni, kena cipta pembuka dia yang ni. Letak macam tu, lepas tu pusing lah botol ni, maka terbukalah. Ha. Lepas ni jangan lagi jolok pakai jari. Ramai saya tengok beli macam ni, jolok pakai jari. Apa barang? Jadi jemput minum. Itu saja video untuk kali ini, video pendek. Semoga bermanfaat untuk anda. Benda ni sudah disediakan siap-siap. Jadi, gunakanlah apa yang telah diciptakan, okey? Thank you. Bagi yang baru, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya, Andrew Valencia Lee.